មានកណៃគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍គឺរថយន្តដាច់កង់ក្រឡាប់ងាជើងនៅខាងមុខនៃអធិការឋាននគរបាលខណ្ឌដង្កោនេះតែម្ដងគណៈនេះបានកើតឡើងនៅគណៈវេលាម៉ោង ទឹកតាភិបទាំងស្រុងតែម្ដងបាទដាច់កង់មកខាងបាទហើយកង់ខាងក្រោយបាទដឹកជំនួនពេកឬក៏យ៉ាងណាទេបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទបាទដាច់កង់មកខាងបាទហើយបាទឥឡូវនេះយើងឃើញកំឡុងវិជាការពារបាទខណ្ឌបាទដង្កោបាទចោះមកជួយសម្រួលចរាចរណ៍នៅគោលដៅកន្លែងកើតហេតុនេះបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទយើងឃើញបាទហើយរថយន្តនេះគឺពាក់ផ្លាកលេខភ្នំពេញ 3A បាទ31 บาท 41 บาทដឹកស្រាបៀរបាទបាទដឹកកង់ខាងក្រោយបាទបាទមកកណៃទៀតបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទនៅកន្លែងតែមួយបាទមកកណៃទៀតបាទបាទរថយន្តហ្វតបុកម៉ូតូអាស៊ូមឺអិចនៅកន្លែងកើតហេតុនេះតែម្ដងបាទឥឡូវយើងទៅមើលទិដ្ឋភាព កន្លែងកើតហេតុបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទមកកណៃទៀតបុកនៅកន្លែងហ្នឹងដែរបាទឥឡូវអូយទៅចេញទៅកន្លែងនោះហើយបាទបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទបាទយើងទៅមើលនេះឥឡូវដល់សម្បួរគ្នាមិនអីទេបងប្អូនប្រិយមិត្តត្រូវសម្បួរគ្នាមិនយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចទេយើងនិយាយយើងដាក់រូបភាពបាទជិះវៀងបាទអ្នកខ្លះគាត់មួយប្រកាច់អ្នកសារព័ត៌មានទៀតបាទឥឡូវអត់អីទេបងឲ្យសម្បួរគ្នាត្រូវទេត្រូវទេអូដល់កោប្រាំដល់វៀងត្រូវហើយបងឯងបា
ចាំបងប្អូនជាទីមេត្រីអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាបាទចាំបងប្អូនជាទីមេត្រីអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវនេះបាទហើយរថយន្តក៏ដាច់កង់បងប្អូនប្រិមិត្តបាទដាច់កង់ខាងក្រោយក៏លັບឃើញដែរម្ដងបងប្អូនប្រិមិត្តបាទនៅមុខអធិការឋាននគរបាលខណ្ឌដកៅនេះតែម្ដងបាទហើយឥឡូវយើងឃើញថាសមត្ថកិច្ចក៏ដូចជាកម្លាំង ជាការពៀខណ្ឌបាទជាច្រើនអ្នកលោកបានចោះជួយសម្រួលសារចោះនៅគោលដៅកន្លែងកើតហេតុនេះបងប្អូនប្រិមិត្តបាទនេះបាទចំណៃរថយន្តដឹកស្រាបៀហើយគាត់ដាច់កង់ខាងក្រោយជំនាញខាងឆ្វេងបាទបណ្ដាលឲ្យក្រឡាប់នៅលើផ្លូវតែម្ដងបាទបាទហើយយើងឃើញបងប្អូនប្រិមិត្តបាទឃើញកេសស្រាបាទពេញមកយើងមិនដឹងថាបែករឺក៏អត់ទេបងប្អូនប្រិមិត្តបាទហើយយើងសូមចូលរួមសោកស្ដាយផងហើយបើកបោ យើងត្រួតពិនិត្យមើលយានជន់យានជំនិះជើងឲ្យបានគ្រប់បាទជន់ជ្រួយមុននឹងចេញដំណើរមុននឹងដឹកធ្ងន់យើងខ្លាចអញ្ចឹងដឹកដឹកទៅយើងមានអំពាវហេតុបែបនេះកើតឡើងព្រោះយើងបងខាតបាទនេះសំណាងឯដែលមិនប៉ះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋក៏នៅក្នុងការកូនខាតរថយន្តឲ្យហៀប្រេងហៀអីបាទហៀប្រេងអូនអើយមើលមុខផងឯងបើគាត់មើលសុទ្ធណា បាទដាច់កង់ហើយបងប្អូនប្រិមិត្តបាទនេះដាច់កង់ហើយបាទដាច់កង់ហើយបងប្អូនប្រិមិត្តយើងឃើញដាច់កង់ចេញពីគ្នានេះបាទយើងនិយាយយើងដាក់ផ្កាតាំងបាទនេះដាច់កង់បាត់មកខាងហើយបងប្អូនប្រិមិត្តបាទដាច់កង់បាត់មកខាងហើយបាទហើយមិញយ៉ាងពីករណីឥឡូវប្រេងហៀឯងបងប្អូនអើយបាទបើកបោនឹងសូមមេត្តាមើលមុខផងបាទក៏អត់មើលសុទ្ធក៏ស្ងួតតែក្រោមបាទប្រហែល តាមមកសួរនឹងប៉ះគ្រាទៀតឡើអមិញប៉ះមួយឯងបាទបាទក៏លបោតកង់ឯងបងប្អូនប្រិមិត្តបាទអូហើយទៅក្លាប់បាទទៅក្លាប់ដល់ណាស់បាទទៅក្លាប់ដល់ណាស់បាទយើងឃើញឯងបងប្អូនប្រិមិត្តទូទាំងអ្នកជនបាទទៅក្លាប់ទៅដល់ណាស់តែម្ដងបាទបាទបងប្អូនប្រិមិត្តទូទាំងអ្នកជនជាទីមេត្រីដែលលោកកំពុងតែធ្វើការទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់ពីអង្គភាពសារព័ត៌មានទៅតាមញូដែលមានខ្ញុំបាទលោកវិចិត្រកំពុងតែធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ ជំរាបជូនបាទសម្តេចអាដាមលោកទៀវអ្នកអង្គាលោកលោកស្រីប្រិមិត្តសារព័ត៌មានទៅតាមញូបាទស្រីអំពីករណីរថយន្តបាទពាក់ដាក់លេខភ្នំពេញបាទ3A បាទសា1បាទនឹងខ្សែ27បាទដឹកស្រាបៀរបាទកេសស្រាបៀរបាទដាច់កង់បាទនៅខាងឆ្វេងផ្នែកខាងក្រោយបណ្ដាលឲ្យក្រឡាប់ងាជើងបាទនៅខាងមុខអធិការឋាននគរបាលខណ្ឌដង្កោកណៈវិលីមម៉ោង 7:00 ព្រឹកបាទត្រូវនៅថ្ងៃទី
ปีปวนมาไพปีนตามมาได้เปล่าปีดับผมเปิลทัดเราขนมปุ้งคว้าสังกัดต่างเก้าคันต่างเก้าเรียกยาตีดีขนมปิ้งบอกโอนอะไรมาบ่าไอ้สำนักแม่เต้นได้มันมีนนาโรนบุ้ยเจี๊ยบ่า บ่ายังคืนกำลังวิเชียร์กาเฟียบ่าคันดังเก้าบ่ากิจการเนี่ยลูกบ้านช่วยมอกช่วยสมรู้สารโจบ่าเนื้อโกดังหลายการไทยในทองได้บ่ายังคืนเนี่ยบอกโอนอะไรมาบ่าสำนักแม่เต้นบอกโอนบ่าสำนักนะได้มันมีนาโรงหรือบัวปากกันนักเปลี่ยนมาเนี่ยบอกโอนวิเชียร์ปวดเยอะมาแต่มันไตรดิชกาเตียงวิเชียร์ปวดได้ลูกเติมบ่มเป็นเพียร์ไข่เซ็งเซ็งใหญ่ สำนักนะบ่ายังสำนักให้กันในกรุณาจราจรมีนาจองการเตปันไตกู้แต่ยืงบางการสมาได้ปรองประหยัดแต่ยืงดักมุนดักไอจังในยืงตรวจผลดักมือกันเลยมือกล้องมือฟังมือปรังมือปัจจัยกันเตในยืนจนระบายยืงบานกรุบจงช่วยมือหนังเวรหนาดักตุ่มนั่งยืนดักเซ็งเซ็งบ่ายเจนจะง่ายที่เวียงกับมอยมีนบ่ายในการล้างบ่า นี่กรณ์ได้เจ็บบ่มน้องหล่อระบบยึดย้อมได้กรมการเงินทราบว่ามีนธรรมยุได้กับปงแต่เพื่อสกเรียกาบาดจมเรียบชูนบาดสำได้อาดอมลูกเตี้ยนได้เอาเงาลูกสกเรียกเปรมเมตทราบว่ามีนธรรมยุบานชีริบนั่งจตุบาลน่ะปวดมีนนั่งดำนังทำไมจอนหายกาแต่ก่อนน้องบางคนเปรมเมตมา บัดปปอนไพรมัตตูริเทนในกระจนจิตติเมตรัยบานในจีการในกรุธนาจราจรคือรถยนต์ดักตราบีบ่าบ่ามือเครื่องได้บานกระลับบานตามบันไดพลอยบ่าปีดับผมเปิลบ่าทันในคังบกในอาติกาทานในกบาลคันดังเก่าให้การในบานการล้างในกันนะเวลีมองเชียงปรำปีพรักบ่าตร มองผมเปิลนั่งไซส์สปรัมเนตีบ่าเออประตูนั่งไงตีมาไพ่ปรำใบใครมีเนื้อชั้นนำปีปอนมาไพ่ปียังนี่มูลไฮต์ไอซาไตรถยนต์กลางเรือนี่ปานดักกองบ่าอ๋อหมดกรอบให้จากทางกลอยบรรดาลอยกรอบรับงานเชิงแต้มดองคือดักกองทางสนามบอมโอนอะไรมัดบ่าในทางกลอยนี่บอมโอนอะไรมัดบ่าให้เนื้อจะงางงานเนื้อเพลาในแต้มดองบ่าตัวมุกนั่งกระสังซาบิมัดบ่าเนื้อขนม เราปีดับผมเปิลบาพุงคว้าสังกัดดังเก่าคันดังเก่าเรียกจะทีนี้พนมเป็นไฮนักนองไฮกากรุธนาจราจรคังเลือนี่คือมันบรรดาลอยนานาเมเนอโรนบุตรีบองโปนอะไรเมื่อปันท้ายเหมือนนั่งเมียนปีกันในนักหลายการไฮนี่คือรถยนต์
Ford ba bốc mô tô dù mới ít nhưng bạn đã lời đồng ca khôi khát nơi lại nâng mùi đá hay xôn xùm nón mà chọp rương nơi lại tí tăng cả hai tên đoàn dân bác bó bằng ca xma đầy phong viết ngọt nế ngay nế kiệt ngay chắn ba mô sạp đà bằng ca xma đầy phong viết hay dân khơi mô bộ nà prey mất ngay nạc đây là con cầm lăng mình xmát cách và có đôi chia cầm lăng và chia ca pia và tà lạc khăn nâng cao và chỉ cho ra nẹ lô ban chọc mọc ca thua ca sầm rùa sẽ cho chúng đo vòng côn là chi phù dương phong đại bà hai dương khơi bà hai dương khơi bà phù là prey mất bà là ni rút dân bà chi crom hôn bà chi ra lục bà là cho một sen bà ni ấy bà là ni tầm mạ bà khang cầm lang chia ca pia bà lục phong chui sầm rùa ra cho rồi lấy bà có lại đồ mền kia quạt ấy chẳng ngắn à lại mà do gia do ấy bỏ hờ không hôn bỏ ấy chẳng tới bà quạt ở ca pia bà quạt xua hai bà tha kia quạt ơi chun bà tha mền kia tiếc quạt ca pia đặc lại ca hát chi viên của mọi nè nà do ra bia do ấy bắt băng bỏ hờ quạt đại quạt cặp bông để chu cạn này kêu nạ trả cho hai miên nẹp màu chuyện là ca do tiết bà hãy dừng khơi nha bà xong cả xã bà đo cầm lăng và chia ca pia khăn cao mền tên bà phụ là prey mất bà hãy dừng khơi bà này cặp bông là sầm lúa ra cho bà phụ là prey mất bà hãy bác bò và can mà đây prong gia thay sầm mặt cách có ban là cô đa cả lại ca thay nít đây bà hãy dừng khơi nha bà em tên nói khai và là cái con lược bị da cái nắng xây cho ta rồi chun mà cương kiến bò bò là phải mất ai nồng nô mà cũng đang chia cà phê và đôi chia mà cách đồ cà phê là rồi ba đôi chia ra phê ra ấy nè lại miền là nè liệt ở cả quả lâm luôn vừa kia nè trong phần trong ấy mà do bị da bò quan vẫn và sau này chỉ bọc lắc quan oi nhóm này chui nè đầm bay xây ra phê nè thà lơ rồi chun mua chia bò bò là phải mất bà hay chơi bà bà dương khơi nha bà phô là prey mất tu tên này cái chuyện là chỉ tìm trái hay đam cho mà đá lại cả lạp nít đại sản đại rồi chuyện này cứ ban đạch con cả lê khẳng cao ấy bà đá lại cả lạp tay mà đòn hay nực nông hai ca nít cứ mình bà đá lại nè nà mà nè ở rộng rồi bua tê bà phô là prey mất bàn tay dương xong một chạy tha bà phô xong một cán mà đầy phong bà giác thẩm bánh mình nít cao ấy phi rồi chuyện này cả lạp hai còn mình rồi chuyện bà mà ở Ford bà một trướng bàn phát chì mùi nè mô tô xuống mà ích nực lại cả hai tay bàn tay cao ấy phi cán hết nè bà phô có rộng thang lớn nước cổ phan xong xong nó và cho phương được lại các anh tên đồng và hay dân khơi nhé bà phô là prey mất tư tên này chôn này là nơi cổ phông tay xây bị dạ xây nháy nít đặt thờ lơ rụt chôn và một cương kiếp và dân khơi nhé bà phô là prey mất bà chôn bà dương khơi nhé bà phô là prey mất tu tiên này cái chuyện chuyện tim mệt trai bà chuyện tim mệt trai bà phô là prey mất bà chúng ta cần lắp máy bắn hạ chứ à lấy trong tham cơ rồi bỏ của con của phong tài à lưng chia à thì rút luôn rất rất nhiều bài như bà là ni dân khi nhà cam có bà ở ra bia cam chia nước lô cả bàn màu cả rồi dân bọc quạt bàn màu pi bay trước cái đầm bay màu xanh ra bia càng lớn những giờ dọc chân bọc quạt bay mất bà từ rồi dân là đặt ra bia bà một trường đại gia quạt đại con ai bàn đa lại cỏ lắp
nga chương và nơi chấm nói một Atikathan được ba là khăn nâng cao nơi đây đoàn từ nơi Plau Pi đọc bằng phân khăn nâng phung khoa bằng cách nâng cao khăn nâng cao rít ở thân niệm nông bình bọc ôn ở bình bất bà là ní dừng tên nhà sầm nang mên tên đây mình mình nạ rông bố bọc ôn ở bình bất bà ô bay rồi. Ba prey mà xin prey ấy kia bò bò là prey mà đại sa cả lé ba cả lé này con thì tay mà đong ba bà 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 chỉ tiếc này rút dân đi bỏ phụ nè bình mất bà hãy xâm nang mình tên mà hà xanh xâm nang đây mình miên bác phía tờ đo nè đà tây còn đại đồng ca khôi khát rút dân nâng sra bia mua chùm nuôn tay mình nó bỏng phụ nè bình mất cả lập tớ ai nhận bay sra bia bay ấy nâng rút dân đồng ca khôi khát thô bình mất xin thôi nè bỏng phụ nè bình mất hay tí tăng ca thay nế dược nhóm xôm chùm riêp nâng bình chạm đoàn thiết cư nơ ta mà đòi phơ phi đập bẩm phơ và thân nữ khang mục Atika than có ba là khăn cao này bà phụ nữ bày mất bà nâng sản lá sản cao và bà thị trang cả thái này hay nữ chấm nói cho mục cả sang sau mấy đi tam đoan nước nông sản cát phun qua sản cát tăng cao khăn cao để trở nên nông bình và hay màu cả thái nâng cả nạo vì liêm màu bẩm bơ nâng sai sản phẩm này tí và bật ngày tí mà phải bấm bay khai mini chín năm pipon mà phải pi môn pe cá thái từ rút chân hàng lớn đi bàn bạc bông nông tự đáo pi thấp bông được chưa và mà đo chấm nói cá thái đi rút chân có bàn đạch cong cả lê này chờ hàng cày chấm hiện hàng đám bàn đá lòi cả lắp chắc và yên sa biên được nông rút chân đi tam đo sầm nắng đây rút chân đi chia rút chân club mình bàn đá lòi yeah đây được nông rút chân đi tiết tranh mà cào thì còn đại đồng ca khôi khát tại rút chân tại bản nọ hay cày bị cà thái mà pleem pleem nó có miên rút chân
rồi tìm nơi mà cưỡng bàn mà phát chứ mùi nâng mô tô xuống mà ếch bàn đá là đua lại đồng ca khói khát có xong xong đoan mà chọp rương nâng lãng cá thay tèm đoan và hơi dân khơi nha xâm nàng nha bà phô nè bây mất tụ tiền này cái chôn đài màn miên nè nàm nè rồi bố tê bà gần là đồng ca khói khát rồi chôn nâng xa ra bia tay bà nọc bà phô nè bây mất ở lần này dân khơi nha bọc cái lật cam co bọc quát màu phi và bay rút dân bà phô nè bây mất ở lần này cầm phong trà xên đã từ lơ rút dân này bẹp là lê phân bình bay bí bà học tập ra mùi xe sắp bay bà này xâm nàng bà phô nè bây mất tụ tiền này cái chôn xâm nàng mình tên đài màn miên nè nàm rồng bố tê hai dân khơi con xâm sốc bà xà lạc khăn bà đang coi chỉ cho nó nẹt luôn cặp bông ở chuôi thưa ca dùng luôn là cho nó cô đau lại cả hai đi và anh chăng phone phone chỉ tin group chỉ tin sẽ lại đây cặp bông tay bên chia rút chân can cho cô một tô ba một can mà đây phòng giặt tiền ngọc nia bạc bo tôm group nào chỉ bạc trả cho lâu cô cái ban mừng mặt bấm hot chi viên của mọi dương người chụp nào pành hà cô na trả cho đòi ở phía về hai nam muối đại ban đại dương mình ban miền ca phòng giặt tôm chỉ môn bà hay bệnh ngân sinh và hô ba ai nâng ra ẩn con đá hay mình toàn tu ở trên là lại thì bà hay dân khơi na sầm nang mang tên bà phụ nữ bệnh mất bà ba sầm nang đó nâng nông hai ca này cứ mình miên là na rồng bố thế bà gà rau ca coi ca ta trong sầm bát được dựng trong bàn được điểm tuôn chăng và là này ở khang công phun và bỏ quát bàn cho rút dân mà chúng luôn bây cường mà đó cô đã lại cắt hết đi hay có con cầm lang xâm sốc là khả năng lục thuê ca ca phía nó lại cắt hết đi là giờ bóng ôn bỏ lòng thuê chứ cam co thứ ấy mà do giá cho ai bỏ kia bà và dân cư nha sầm nang mình tên bà phụ là prey mất tour trên này cái chôn mà sầm nang đài mình miền là nào đâu bố tê bà hay đặt nòng hai ca krutna chờ ra cho đời sao tay rồi chôn càng lớn nên còn bàn tách nơ cả lấy con này càng cõi này càng sầm bà cả lập nga chương cho em đón hay ở quay đây cô ơi thì nó cứ đời sao rồi chôn nó còn miền là club ca pi chẳng tới gì ở đây nó nông rồi chôn rồi đấy ở phía trên mặt ra hay con son sóc sả lá khăn và đằng cao và chỉ ra nét lục bàn cho mà đào cô đào lại cả hai đầm bay vừa ca ô mà sọp nia kiếp à cả đa lưng vất lá và và dân khơi nhé, plau này cứ mở miệng nhật mệnh tên mà hay dân khơi tham cầm lăng con son sóc và sờ lạc khăn nâng cao chỉ cho nên lục bàn chui sầm ruồi ra cho nó cô đau lại cả hai thay nâng cà phê bà cai chờ miền nè bỏ lâm thôi chỉ cầm co thứ ấy mà do gia kia mà cái chỉ cái hệ tàu chẳng cái na bà dân co song cao sao mệnh tên hay có chui sầm ruồi ra cho nó cô đau lại cả hai thay dân khơi tham dân khinh tha là nên dân khinh tha rút dân là bỏ cầm hôn bay cương lục bàn mà đào cô đào lại cả hết đầm bay vừa cả sen ra đầm bay tê đã đặt lời rút dân mối tiết ai quay được cao sao nước đó cầm lang son sọc tay em đón ba son sọc là khăn đằng cao lục cho cà pia nâng chùm rùa ra cho nó cô đào lại cả hết đi và chi viên của mọi miền bọc ô na và lom luôn này mà do vì ai kia một cái phi cái hay chẳng từ hay dòng cao sao mình tên hay nó còn hai ca cứu thân ai trả cho nó cứ mình đa loại nền nam nè ở rồng bốn nó tiếp và còn ở rồng ca khôi khát rút chân và hay sạp bia mua chùm nuôn nó còn miền ca bay chẳng cháu phê là cả lạp tới việc căn đá ai khli cái khli ấy bọn phô nó bây mất ai lắm nó dừng khuyên tha cầm lăng
cam co quát bà chị cho nè dừng khơi nhà ở mau đầm bay sen ở do bà là dân cư nhà sân sóc sân này nâng quạt mơ chỉ cho ơn đầm bay chui dùm rùa ra cho nó cô đau lại anh cát hai nên đầm bay oi ca pi cho dùm bát là bọc bọn bộ chia phù rọt phong nâng chui dùm rùa ra cho đó bọn bộ chia phù rọt phong mà chia viếng và mai miên chân lê đặc ca hai yến quạt màu dô vi a dây bọc kì bọc ôn bây mất bà hai dân xong cao sao mệnh tên hai nó không hai ca ní mình miên là nam nè rồi bu hơi tê bà con rụt dân quạt đại còn coi bà quạt đại còn bà đại còn coi cả lê ní tay mà đón mình là cái yên bà đại còn cả lê càng coi ní bà ấy mình miên là nam rồi bu hơi tê bà con là bay mất bà cứ ăn miên tê ấy tại sao mình miên là nam nè rồi bu hơi tê bư smart cách bà được ao càng trong hơn và bây giờ càng lớn thì đầm bay do rụt chân xây đầm bay mặt đất rụt chân xây nhảy vai và nâng đầm bay dân chân nâng tu và rụt chân càng lớn thì đầm bay chi do tàu chú là luôn ấy nâng chi viên mà miền ca có xe sẽ ra cho tàu đó bóng phôn và chi phô đoạt phong đại bạc bắt bóng phôn prey mất chỉ tìm mệt trái đôi bóng phôn ban tôi nhanh chân bằng cam mà đây phòng dạy tầng học nia hỏi ngày nay chuyện ngày tạm này sắp đa ngày chăn và chân dương kia đừng chết cho năm và bây đi chết mai dương ấy là bạn được so tài mình bạn và hai chia cả là hai chiên tiết ba hai đừng cho năm và chân bằng cam mà đây phòng dạy tầng học nia ba co sôm cơ rốt nó cho bác trả cho là cô tầng học nia hai ba co sôm mười ta com và trên ba co sôm cho rôm cơ rốt nó cho bác trả cho là cô và nếu con đã chia bằng đong lo là bao chương nhóm đây công ca nghĩa ta còn mình để tham nhũ đại ban chấm điểm nâng ri ca chun phải mất tu tiền này chun phong phôn đại cấp vùng đại thuê ca tu sơn à ba bằng ca mà đại phong gia đình ngọc nia ba hơi những khi tha cầm lang bị chia ca pia ba lục chui thuê ca pia ba nà cô đã lại ca hai đi làm bay vừa giang na cầm hơi miên nè liệt đặc ca liệt đây mà giờ bỏ kê ba hơi làm bay tu cho rút chun khăng lớn ấy giờ trước chỗ là luôn ấy bên đại xa nó không về hai cửa thân nào trở cho khăng lớn ấy cứ mình bản đá lại miền Nam nè rồi buồn nuối tê bà bao quân á prey mất chỉ tìm miền Tây đại lục ban chấm nai về liệt đồng miền đồng lai nông ca chỗ vừa ca tu sơn na rồi cặp sai tua pi ông thiệp vừa ra phòng miền đất tham nhũ đại miền nhầm bát lâu chết vừa dựng đại đi ca ba chấm điểm chun ba sầm đá nhà đom lồng tiêu nè ông nhau lục lục say prey mất và rồi cầm hoa con đòi cây ca phía sầm đá trong bậc ca na mũi mình xong rôm xong sầm đá đom lồng tiêu nè ông nhau lục lục say prey mất ra phong miền được tham nhu người ta ở khăn tay nâng phải tu tỏ dược nhom phong nâng xôm làm bằng cây cột rục chun phơ sầm đá đom lồng tiêu nè ông nhau lục lục say prey mất ra phong miền được tham nhu xôm mọi bàn chua prate tay nâng phốt tập phơ tiếng buôn bậc ca cứ ở du วันนั้นสภาพไปแล้วนั่งประเดี๋ยวเป็นเนี่ยกำไปเคลียร์เคลียร์ลายส้มออกก้นส้มกรุบเลีย bạn thời gian chủ ruộng chui bạn
cùng rừng, nè, rồi lúc mình phát ra cho nên cầm ọc lĩa.